Nai joto khapang dautai buhuk song chini kok TV chung tabuk phai sopaikha Jirenia Amchai Kolabagan Blam Thakur o kamingni khoroksa actor belai kok krung plan ganang tamongkai bini kwbangma short film bo wngkha tai bo short film bisingtwi sinimung o haparo belai lukurok ni bwskango bo naithotok khe borokni bwkhano khongnani kwrung tai borokno phungnani kwrung chung tabuk bo bai data sita koglam je bini KSF short film bo haparo bo je phaimani bahai khe sopaikha bo bini nukhungo bahai soli bo bahai kai tong kakaijaka ba bini ma babu tong bini achai sungo khorok busuk tong omo hai rok topic tai bo je KSF short film bo je khaimani bo aroni je actor ung tongman jora bo bahai ke khoro songmani tong tai bo bahai ke choli tong omo hai rok no tui koglam khe salainani tini darak sidak mangpili chung tui phaikha naitonai joto lukurokni bagui tabuk chung sanai je oro chung sokoimani o nok phangni mung wngkha Pacheng hini sinijago KSF short film bo bini mung soi hingka kai Mukesh ni tongo bini document no hingkai chung phaide tabuk oroni KSF ni actor khoroksa Mukesh yakaba Pacheng bai chung kok salainani darak sidak mangpili naitongdi chini kok TV hingkai naitongnai joto khapang dautai buhuk song chung tabuk serai kok eba darak sidak mangpili chung salainai chini kok borok short film ni actor belai khe talent kwrung borom ganang bo tamongkai lukurokni bwskango amswkhe lukurokno phunugui hamjak murui mano je short film je bini no naitongnai rok bono aswkhe hamjago bono aswkhe aram nangjago bo somoyo nukjak yang thanga hingkai lukurok je naitongnai rok kha thaijago tamgui phailiya Pacheng bini tamgui nukliya hini kwbangma borok nasingjak amo hai tongnai rok bini bagui tam sana muchungnai abro thana se kok rikha jaswkhe kwrung hingkhe phaide chung tabuk bo bai chung kok kwrungui nainai sagari puila no chini kok TV lamsugo tini nung bai puila malaimani hingkai nung je short film haparo phaimani bo bisini simi nung phaimani omo ongkong kana 2017 rokni simi wngkhana bahai khe nung phaikha o haparo nono saboring ba nung da khainani muchungui thangkha ba nono da director rok ringui nakha abo emnek to omo camera rok bai to belai abo lasima rok tongo kirima hai rok ngo abo hai rok manglak abo hai rok agi rok wansukjago hingkhe abo salsa shooting khai tongmani somoyo abo ang thangmani jora gapro taksini director sau borok kwrwing tongkha khlaidi hinui hingkhe haifano omo iko afuru chibini chengjaka ta haifano omo first wngkha to belai camera bwskango kok sanani to onek nervous omo wngthango kok phaya rok wngthango miliya rok wngthango hingkhe iko amtwui kheno kisa misa amko tei iko wngui thangkha abo haita hingkhe je nung aswkhe kok manmani je kok rwngmani je nini kok thai khwnaka hingkai lukurokni bwkha waisa boino tamhi saswnani abo twmai thangma hima tongo kagui aswkhe hamjago ta tonina jaga kwrui o bwkhano abo hai rok wngjagui baksa je naitongnai audience rok sauta mane chini bwkha aswkhe tongthogo lengo Pacheng no nukha hingkai tamo sanai na abo to kaisa abo tamnai ani abo kaisa talent numa hwnai abo je buino ro kono sibsikya etekhe nijini no abo tei khlaite bo wngui thangkha ta hingkhe abo iko lukuno bo mane hambaima ro tei hingkhe karon borokni bisingtwi se omo wngmani belai karon obo ani talent bai singui bo wngya bongni hamjakmani twi bo wngkha ang obono sana muchungo lukuno hingkai nung je short film khai tongphorogo uram je nukjai wngui tongmani karon tamgui kebengmo afro hingkhe to abo kisao ani omo video bo viral wngkha drugs ni tei abo tei lasikha nok rogo bo family rogo belai no himjaka sajaka tei jeta ano sanai ta lukurok ta karon borok kaham ni bagui sabo aboni bagui bo kok no ongkui tauktaisa lama sitarani ta kaham sopaikha abo jotono lukuni bagui no
nung to agi dot nung saka drugs saka nei drugs amoni abo opolokhi bobo hai ma tong nung tabuk je chai tong nai sikla salai ba buri rok bo tongo injection tablet omo hai chai tongnai rok borok ni bagui nung to chawi sikano o lama hamya himbui nung to saiman khano tabuk nung taisa lama kaham ni haporo nung phaipika nini o je samung hamya rok yakarui tabuk nung je yakar ya ong tongnai je chai tongnai rok borok ni bagui tam sanani muchung ang sanamo chongo je ta use khai tongnai rok no bongni parents rok no bo sanamo chongo tanga hingke abo kaisa o je ta use khai tongnai rok je bini parents rok ta tabo bithi pairi khanga bo bithi no omo uje manui bai slai laioi ongkulaio abono parents rok no ang sanamo chongo je o bithi no nongni serai no ta yaphardi norong yago tondi jefuru kos tongo afuru yaphardi chathu karon yapharka purano hingka bithi no borok manui bai slainai omo hai ko ang use khaijak ang siwo nugo tabuk boi ko omo hai rok no ongoi tongoi na abono sanamo chong parents rok no bithi ta yaphardi ar je chai tongnai taksik jora tei je nongoi tongnai bono sanamo chongo kos tongo kisa ang nijibo onek kosto ang hamui phaika hingke abono torok hamdi kosto le koidin ba haika ba center o thangni center o thangman pore kebo ba center phaika taisa nonglaio chalaio hingke abono sanamo chongmani hingke je center o thangui phaioi hamui se phaiga hingke tamoni taisa use khaino dorkar ba hingke abono je use khai tongnai rok no so tana sidi phaisidi torok lama kahamo ang khaba use khai hai ba tobe kisa kos tongo ta absukse bosoro balo khran jong je use khaimani koi bosoro khaigena ang use khai mane omo 2 bosor khaika 2 bosor yakar mani khan tak bosor balo ka tabukso omo korong khana 6 mas 7 mas omo hai running choli tong nung je yakar phaimani omo hai hingke nung yakar mani bisingtui tabuk taisa nung haino hai short film o haporo phaibika ta phaikya omo to thik no haipono omo scene director sojaka abo hai rok mawan sogota abo rong no tui no igor tini taisa lama katal khlai lama kahamo phaikata hingke nung je short film khai tongmani norokni oroni je man leader rijak na kiba tin hijab rijak na boti khaijak norokni oro je norok to actor ong tongnai rok जों abo to agi to mo manli hijab no haipon tabo mo episode hijab tui rojagota bobo hai rok khai rijak na norok no episode ni ko kaisa mo 1000 rok khai manota inka sponsor khlai ka tabo alada omohaita koidin nong nang ni kaisa short film painani जों kaisa episode nga mo salchaban pairi rogota salsawono salchaban pai hingke tabuk je nini nukhung rogo ba kebengmung tore tong je nang abo hai khaina thangtani bo ta khaidi boi bai machangya boini tongtei tongsiti kamio na samro khata khai tongdi abo hai dadagi jang rogo abo to jodon parents no abo to kisa misa ma sanai karon tanga hingka joma hai buin bosgango mainso man lasima sinja khaijaka abo to kisa misa sajaka hingka tabuk khe to omo nijini bo soriro akoro hamka kuno hinja a somoyo hingka onek hinjaka ta khaisidi mtui rok buin bosgang rogo mtui hingjak lasima sinja sinbo onek mukhang khamo amtui rok hinjaka taika parents abo to joton parents no hanai belai emne nung kada kaijaka kaijako nung je nini qualification nung je pori phaimani bosorok tongni nile ang pora kom no metric fail je nung agi student tong tongfru nung je mo hai rok ora wansuk je buni no nugo agi to agin simno album rok nini film rok tongo nung omo hai rok no nung ora wansuk je ang kaisa actor nani ba kaisa ang singer nani eba kaisa ang dancer je kono kaisa nani je ba chakiri khai abo hai rok wansuk no student life tongfru ta abo hai rok lang mana bunyo no kasang lasiwo abo hai rok lang wala wansuk jaga ekdaka mo an mujuman gang football omo thangnani belai sok tongo ta tero thangka thangkagi ko para rok kisa misa thango school logo thango bahai
para rogo to amo mat rok bo koribla abon bagui asuk ungkui malia ta. Nongni nogo nukhungo khorok busuk chanai tong. Sini asai songkha to tabuk chwla khoroknoi bwrui khorognoi tabuk ang khe kwchar ani bai khoroksa tongo aboni pore ang ani ganani tongo mwnai bwrui jotono kusung khe chwla. Kaijak baikha tei baki. Bwrui rok simi kaijak baikha tabuk ani mwnai chwla bai ang tongkha ta. Pori tongkha ni mwnai. Pori tong. Nini ama babule to tongkha. Tong. Nin babu bo tongo na. Tong. Tamro khlai borokle. Ikuta abo kuno job tob rok to khaya abo samung khlaio ta. Mane gristi ta. Gisti. Okai je nini o je para o nung je tongthogo ba phata thangka bo ba hima tong je nung khaitong phurta short film rok. Fataro thang angka to abo tamnai kaisa bui no khangke belai no maya ador mano je o dapa chengse hai ko selfie rok nao otoroko maya ador khaijago ta. Nung je tabuk te kai tongo short film khaitong nai team ni bisingo program rok thangai kwbangma jaga thanglaio. Nung wachisu abo haike thar thanga kun jaga rogo. Program to thangka khlaike kwbang jaga no. Apo rogo bahai rok support man. Mano belai no obo thangangka tamnai nogo phana asake je maya khaijaga a jaga ro khaijama hai belai no logo rok maya khaiota. Dance odari nung apo rogo. Ang Mona mosa. mosanani ka thingno sok tongo haibono mosana ringyan bagui ang obo lasiota. Acha. Engkai tobo nung salsa mosai nai na je kaijia sani rok nung je tabu sikla tong tongsak amo hai rok dance rok khaini da waisa. Obo le mang lakta engke belai lasiwang Nono mosana. tabu kwbangma borok no nai tongo je short film bising